Ben Berfin, 10 yaşından beri buraya geliyorum. Çoğu voleybol, handbol, basketbol gibi çoğu spor dallarını burada öğrendim. Buradan Nihat Çiftçi'ye de teşekkür ediyorum. Özellikle de Didem hocama ve voleybol öğrenmeme en çok Didem hocam yardım etti. Son tatilde buraya geliyorum. Sarıçadır voleybol kursuna ve basketbol ve fitness'te olabiliyor. Herkesin gelmesini tercih ederim. Çok güzel. Didem hocama da teşekkür ederim. Çok güzel bir kurstur. Hepinizi beklerim. Buraya gelmekten çok eğleniyorum. Güzel bir yer aslında. 2 yazda buraya geliyorum. Öncelikle Didem hocamızdan ve Nihat Çiftçi'den çok teşekkür ediyoruz.